Kes meist ei ole olnud kütkestatud Vana Testamendi Joosepi loo poolt? Ilmselt üks dramaatilisemaid, võimsamaid lugusid Vanas Testamendis, kuidas Jumal võimatuma asja teeb võimalikuks. Miski, mis läheb nii viltu alguses, läheb pärast nii õieti. Ja selles kõiges on Jumala käsi, mis Joosepi elu orkestreerib, alates pihta juba sellest hetkest, kui ta saab need taevalikud unenäod. Võib-olla ühised nägemused, ilmselgelt taevast inspireeritud Jumala juhtimine, milles saab Joosepi silmade ees visioon. Silmadega me näeme asju nii nagu asjad on, visiooniga näeme asju nii nagu need võiksid olla, peaksid olema. Ingliskeeles see sõna dream on nii und nägema kui ka unistama või unenägu või unistus. Ja selles võtmes me võime ka kindlasti öelda seda, et kuigi see oli prohvetlik unenägu ja taevane visioon läbi selle unenäo, see kindlasti pidi saama Joosepi silmis, tema mõttes, tema südames unistuseks, mida ta tahtis ühel päeval teha. Muuses unistused on üks viis, kuidas Jumal meiega räägib ja meid kõnetab. Ja Joosepi unistus, mis sündis Jumalast, mida ta hoidis alal oma südames, oli kohti ja aegu, kus ilmselt selle mehe usk lõi pisut kõikuma, mis puudutab selle unistuse täide minekut, sest kõik asjaolud rääksid selle vastu ja ilmselt sa oled olnud samas paadis. Me kõik oleme tunnud, et kõik asjaolud, situatsioonid töötavad meie unistusele vastu, nii nagu jüngrid paadis seal. Lained olid vastu, tuul oli vastu. Ometigi, kui me kõnnime läbi sellest keerulisest ajast, ongi see sama unistus, mille peale me peaksime toetuma. Ja üks printsiip elus on see, et meie unistus peab saama suuremaks, kasvama kõrgemale kui meie hirmud, mis püüavad meid tagasi hoida. Ta õnneks Joosep uskus sellesse unistusse ja Jumal sai selle tema elus esile tuua. Tema unistuseks oli muidugi hoida alal oma perekonda, oma rahvast. Tal oli üks prohvetlik roll mängida. Ja unistustel on üks oluline osa meie elus lükata meid edasi. Nii et las Vana Testamendi Joosep oma usuga unistuse väesse, kuidas Jumal võib kasutada seda, kui meie selles kinni hoiame, inspireerida sind sinu ajahetkes nüüd, kus oled. Täna ma tahan rääkida ühest teisest tähtsast aspektist Joosepi elus ja see on, et tal olid unistused. Muidugi me teame, et ta nägi unenägusid, aga need unenäod said tema unistusteks. Ja kui mul oleks vaja panna pealkiri sellele jutusele, siis ma ilmselt paneks ükse pealkirja, et kas sul on unistus? Amen. Kas sul on unistus? Ma loodan, et sul on, aga ma loodan, et see on unistus, mida Jumal veel saab kasvatada suuremaks, laiendada seda. Mäletad, Jesaja ütles, et laiendama telgi vaiesed. Ja mitte, et Jumal tingimata tuleb laiendab, aga Jumal annab sulle oma sõna, Jumal annab sulle idee ja sina pead astuma välja ja laiendama seda. Nüüd üks viisidest, kuidas Jumal meid juhib, on läbi unistuste. Ma loen siit teile esimese Moosese raamatus 37 peatükk, salm 5 ja kuni 11. Kord nägi Joosep unenäo ja jutustas selle oma vendadele. Nüüd ingliskeeles on muidugi dream on nagu unenägu ja unistus, mõlemad samad asjad. Ja see meeldib mulle, et see on nõnda. Eesti keeles on ta kaks erinevat sõna.
Ja ta nimelt ütles neile, kuulge ometi seda unenägu, mis ma unes nägin. Ja vaadake, me olime väljal vihke sidumas ja näe minu vihk tõusis üles ning jäigi püsti seisma. Aga vaata, teie vihud ümbritsesid seda ja kummardasid minu vihu ees. Siis ta vennad ütlesid temale, kas sina tahad saada meie kuningaks ja hakata meie üle valitsema? Ja nad vihkasid teda veelgi enam tema unenägude ja tema kõnede pärast. Ja ta nägi veel teise unenäo. Jutustas selle oma vendadele ja ütles, vaata ma nägin 11 tähte kummardasid minu ees. Vaata ma nägin päike kuu ja 11 tähte kummardasid minu ees. Aga kui ta seda jutustas oma isale ja vendadele, siis ta isa sõitles teda ning ütles temale, mis unenägu see küll on, mis sa nägid. Kas mina ja su ema ja vennad tõesti peame tulema ja sinu ees maani kummardama? Ta vennad said temale kadedaks, aga tema isa pidas meeles selle loo. Nüüd keegi ei oleks lihtsalt niisama on pahane, eks ole unenäo peale. Me näeme neid igasuguseid asju. Mõned nendest on täitsa surramurrad. Enamus nendest on. Aga kui sul on mingisugune jumalast antud unistus ja inimesed kogevad, et jumal on selle taga, siis on põhjust, mille peale saada vihaseks või mille peale tunda kadedust. Aga ma osun, et üks viis tõesti, kuidas jumal meid kõnetab, on läbi unistust. Eime kord siin Alfa kursusel me rääksime, kuidas jumal meid juhib. Mitte, et see jutlus on sündinud sellest vestlusest siin, aga see läheb kokku sellega ja see on üks nendest elementidest. Taavet sai jumale käest unistuse ehitada talle koda. Nii et ei on veel jumala koda, aga tal oli unistus, et ehitada selline koda. Nehemia sai unistuse jumalalt ehitada üles Jeruusalemma müürid. Jumal kutsus teda selleks, jumal andis talle sõna. Ja mehel oli unistus, ei olnud veel müüre üles laotud, kõik, mis oli Jeruusalemmas, oli häving, aga tal oli unistus. Mitte kõigil ei olnud sama unistus, mitte kõik ei mõtlenud samamoodi, aga ühel mehel oli unistus. Abrahamil ei olnud poega, mäletad, kui Jumal ütles talle, mina olen sinu vägev kaitse, sinu suur tasu, siis Jumal, Abraham ütles, et no, mis tasu sa mulle annad, et mul pole tead laske, eks ole, et minu kojas on siin Eliezer, kes ilmselt võtab selle asja üle, kui ma lahkun, aga näed, see ei ole mulle annud poega, Jumal ütles, et ei, sinu oma niuetest väljub see, kes saab sinu pärijaks ja Abrahamil, ma usun, sündis sel päeval tema südames üks unistus. Halleluja. Nii et Jumal paneb unistusi meie südametesse. Mina usun, et Moosesel oli unistus vabastada Iisraeli rahvas Egiptusest ja viia Kaanani maale. See oli unistus tema sees. Ja tõesti, kui Jumal sulle midagi räägib ja Jumal annab sulle mingisuguse missiooni, siis see peab saama üks unistuseks. Siis allu kuskil, mis ära ununeb, kuskil ja kõrval jääb, kuskil, ma ei tea, võib-olla kaustikusse kirjutatud väike mõte, aga see peab saama unistuseks, mis su silmad ees, vaimulike silmad ees on. Amen. Sest unistustel on tegelikult päris suur vägi. Need on suurte saavutuste alguslätted, ütles doktor Ed Cole. Ma lugesin hiljuti Nelson Mandela elulugu Pikk tee vabadusele. See oli nii pikk raamat, paks raamat, ma ei ole jõudnud läbi veel. Ma olen vahepeal 3-4 uut raamatut alustanud, aga Nelson Mandela veetis 27 aastat oma elust vanglas ja tema unistus oli, et apartheid saaks, ehk see rasside vaheline ebavõrdsus saaks Lõuna-Afrikas kaotatud. Ta võitles tol ajal nagu vastu seina, võitles hiiglastega enda kõrval, aga unistus viis teda lõpuks läbi kõige selle tagakiusu ja vangistuste ja kõik, mis tehti talle tema perekonnale lõpuks sinnamaani, et Lõuna-Afrikasse saabus vabadus. Halleluja! Seal olid inimesed Eestis, kes kantsid oma südames unistust, oma südames unistust vabast Eestist jälle, kui nõukogude aeg oli Eestimaal. Võib-olla väga julgetud seda rääkida, aga seal olid inimesed, kes unistasid vabast Eestist. Ja mina usun, et see oli Jumala inspiratsioon, et mõned mehed isegi kargasid üles rahva, et ta ütlesid, et ühel päeval me võidame nii kui nii. Amen. Ja need sõnad puudutasid paljude südameid. Need inimesed, kes on olnud suured unistajad, need on palju. Ma lugesin samuti Arnold Schwarzeneggeri elulugu ja selgelt oli tema noore mehe unistuseks saada Mister Universumiks oma suhtel ihastega.
ja siis minna Hollywoodi ja teha filme. Täpselt see sündis. Nii et unistusel on suur vägi. Neid, kes on samamoodi kuskile maale jõunud, on pikk nimekiri. Aga sa mõtled, kui sa mõtled nende asjade peale, mis on maa peal siin sündinud, ja see nimekiri on tohutu pikk, aga lihtsalt kasvab mõned asjad, näiteks Empire State Building. Ma olen selle otsas olnud, ma arvan vähemalt kordi 5-6 või rohkem New Yorkis majandus languse aastatel, kus suur depressioon oli Ameerikas, kellegil oli visioon ja unistus ehitada maailma kõrgem hoone, just nimelt sel ajal. See on täna püsti seal. Palm Island, Dubais, ma ei tea, kas oled näinud dokumentaali sellest, kuidas merre on ehitatud palmikujuline saar ja millist vaeva ja tööd see võttis ja milline hullumeelne unistus üleüldse, et midagi sugest teha, kui kõik asjatundjad olid selle vastu, et see ei tööta, kuidas sa ehitad inimlikult või inimjõuga saare ookeani ja arvad, et see jääb püsima. Ja see on siia maani seal, seal on nüüd 12 veel sellist saart, üks on suurem palm ja üks on veel terve maailma nagu kuju ja Eiffeli torn või Rooma kolossum või lendkuule. Muuses oli Ameerika president, kes kuulutas välja, et ja ma ei mäleta praegu täpselt peast, kas see oli 10 aasta pärast või oli see 5 aasta pärast, aga tema kuulutus oli, et selle nii palju aastate pärast me paneme mehe kuu peale. ja tal polnud aimugi ja kogu NASAl sel hetkel, et kuidas see võiks juhtuda. Aga tal oli unistus. Ja see on huvitav, et unistus hakkab liigutama inimeste südameid. Unistus, kui sa räägid sellest ja jagad sellest, siis kas inimesed vihkavad sind või nad on põnevil asjadest. Ja sa näed, kes on sinu või kes on sinu vastu. Aga unistus paneb liikuma ka sinu enda südame. Ja need suured asjad, suured ehitised või saavutused, enne kui need juhtusid, olid lihtsalt kellegi unistus. Isegi suured kirikuhooned, mis on ehitatud, nagu Püha Pauluse kirik Inglisma või teised hooned ka meie maal. Luteri kirikud näiteks. Miks mitte teised hooned, mis on tänapäeval ehitatud? Ka meie oma kirikus, näiteks Toompea kirik, oli kellegi unistus. Amen. Keegi nägi midagi. Teised mõtlesid, see on liiga suur, see on liiga raske, praegu on liiga vähe raha, praegu on võimalused piiratud, aga keegi nägi ja sai unistuse Jumalalt. Hakkas sellega tegutsema ja täna on midagi imelist siin olemas. Unistus paneb inimese liikuma, annab talle suuna ja tegelikult unistus toob sinust välja potentsiaali, mida sa ei teanud, et sa oled võimeline, milleks sa oled võimeline tegutsema, millega sa oled võimeline hakkama saama, kui sul on mingisugune unistus. Halleluja! Ma olen jaganud teiega siin ühte lugu, see oli Roger Bannister, kes jooksis esimesena miili alla 4 minuti ja tol ajal muidugi usuti, et inimene ei suuda joosta ühte miili alla 4 minuti. See on lihtsalt füüsiliselt võimatu. Inimesel puudub ressurss selleks, lihas jõud. Ja Roger Bannister muidugi tegi seda ja kõik eksperdid panid mööda ja muidugi ämmastav oli see, et aasta pärast juba oli seal mitu tükki, kes olid murdlustel rekordi ja tänaseks ei ole see enam mingi suur asi. Keegi pidi minema ees ja murma selle rekordi. Aga Roger Bannisteril diagnoositi varases eas haigus, mis pidi panema teda ratastooli. Ja seal oli üks teine isik, kes oli samast linnast pärit ja umbes sama vana, kellel diagnoositi ka umbes samal ajal sarnane haigus. Vahe oli ainult selles, et Roger Bannister otsustas, et tema ei kavatse jääda ratastooli, ta treenis ennast, ta tegutses, ajas ennast püsti, tõdes minu liigesed ei jää haigeks ja ma ei kavatse nii-öelda istuda ja oodata, kuni ma siin kangestun, vaid jõudis sinna maani, et mitte ainult, et ta liikus jooksis, vaid ta murdis ka selle rekordi ja hiljem avastati, et see teine mees, kellel oli see diagnoos pandud ja kes oli jäänud umbes oma elu keskpaigaks,
liikumatuks ratastoolis, et tal tegelikult ei olnud seda haigust, see oli vale diagnoos ja Roger Bannisteril oli õige diagnoos. Need unistus paneb sind ületama asju, millest teised inimesed üle ei saaks. Ja vahest mõnes takistused ei ole kuskil mujal kui ainult sinu enda peas. Kui sinu enda mõtetes, see ongi tõsi, kui sa saaksid siit asjadest jagu selle lahingu võita, siis ülejäänud lahingud on väga lihtsad. Kas pole mitte meie kõige suuremad lahingud on meie enda sees, meie enda mõtetega. Lahingud uskumatusega, lahingud hirmuga, lahingud alaväärsusega, lahingud põlevate nende tuliste nooltega, mida vaenlane viskab meie mõtetesse. Ja kui sa võidad need lahingud seal, siis sa võidad tavaliselt lahingud ka oma materiaalses elus. Nüüd, unistused on väga väärtuslikud, sest võime unistada, tuli sulle Jumalalt. Ja Jumal andis selle meile teatud põhjusega. Tead, mis piibel ütleb? Usk on kindel usaldus nende asjade vastu, mida oodatakse või ingliskeelses piiblis öeldakse, loodetakse. Ilma lootuseta, mis alati tegutseb tulevikuga. Lootus on sarnane unistusele. Midagi, mida sa loodad, midagi, mida sa unistad. Ei ole usul mingit tööd. Ilma lootuseta, ilma unistuseta pole usul tegevust. Sest usk paneb sind liikuma mingis suunas, paneb sind tegutsema, paneb sind sammu haaval kuskil mingi asjaga pihta hakkama. Aga kui sul pole unistust? Ma elasin oma vanas majas. Muuseb meie teenistusel on täna üks külaline vend Ilmar, kes aitas mu maja tollele ehitada. Tere tulemast! Jaa! Mis kogudusest Ilmar sa oled täna? Okei, okay, nii, Joosep Tammo baptisti kogudusest, väga vahva. Oh, sulle. See on hea, kui me tahame, et sa oleks aus. Me tahame, et kõik oleks ausad. Aga tolle maja ümber ehitamiseks oli mul unistus. Aga poleks seda unistust olnud, poleks ma hakkanud liikuma selle kallal, et seda teha. See võttis vaeva, tööd. See nõudis enda ületamist. Kui palju spetsialistid käisid mul seal, ehitusspetsialistid, kellel ma jagasin oma ideed, mida ma tahtsin teha. Ma tahan teha see siserõdu, ma tahan teha see suur allis, oli vana maja ümber ehitada. Ja nad vangutsid pead, ütlesid, see vist ei pea vastu ja siit seinad lükkab laiali ja see asi juhtub ja see liiga vana ja ehitab parem uus ja kõik see. Aga kui sul on unistus, sa hakkad asja suunas liikuma. Sa hakkad liikuma asja suunas. Ja unistus paneb sind leidma viisid, mida sa ennem ei näinud. Ilma unistuseta teed sa tihti paigal marssi. Nii et unistused on väärtuslikud. Nüüd, meie mõistusel on kaks väga olulist funktsiooni. Üks funktsioon on võime meenutada. Paljutel teist tuleb see hästi välja. Veel. Ja nagu üks mees ütles, et kui sa vanaks see, et siis juhtub kaks asja sulle. Esimene on see, et sa hakkad mälu kaotama, teine ma ei mäleta enam. aga mõistusel on võime meenutada. Kas pole nii? Ja muidugi, meenutused on toredad ja meil on ilusaid meenutusi ja võibolla ka mingisuguseid halbu mälestusi, aga tihti mälestused viivad sind nagu tagurpideks ole. Sa oled tagasi oma ajas, aga mõistusel on ka võime ette kujutada. Kujutada ette asju. Halleluja! Ja see on selline võime, mis põhjustab loovust. Mina ei ole seda uurinud, arstid ja teadlased väidavad seda, et meie parem ajupool on see, kus loovus toimub. Ja vasak on loogiline. Seal, kus numbrit arvutamine käib ja siin tulevad ideed ja mis iganes. Aga Jumal andis meile võimekuse olla loogiline ja võimekuse ette kujutada. Nüüd, ma tahan, et sa vaataksid, kus minuga esimese Moose raamatusse 11 peatükk ja salm 6. Siin on, mida Jumal ütles, kui võimas on unistus. Nüüd, mis on üldse unistus? Unistus või unistamine
on lühiajaline eemaldumine oma hetke tegevusest. Ja sa oled oma mõtetes mingi asja peal, paljud teist on lugenud raamatut ja siis äkitselt leinud, et sa oled oma hetke tegevusest eemaldunud ja mõtled millegi üle ja sa ei tea, kuidas sa sattusid sellele reale, kus sa sattusid. Paljud teist on juhtunud sulle see asi. Paljud teist on mingisugust tööd teinud või sõitnud autoga ja äkitselt märganud, et ma siin maal, kuidas ma siia sattusin. Ja sa mõtlesid mingi asjadule, sa unistasid oma võibolla perega seotud asjadest, võibolla oma tööga seotud asjadest, võibolla vaimulikest asjadest ja lihtsalt mõtted uitasid ja üht äkki kujutasid mingid asju ette ja sa võtsid oma reaalsuse pealt oma mõtted ära ja lasid mõtetel lennata. Ja ideed tulid võibolla esile ja edasi. Nii et see on teatud mõtlemine, mis on, ei ole fokusseeritud käesolevale tööülesandele. Sa eemaldud oma hetke keskkonnast ja kus reaalsus asendub visiooniga. Visioon tuleb esile. Ja siin esimese Moose raamatus 11 peatükk on see lugu Paabeli tornist. Nüüd ma ei tea, mis pärast nad seda Paabeli torni ehitasid. Ma olen alati mõtlenud, et seal pidi midagi olema, mille järgi nad sirutusid. Midagi, mida nad nägid. See oli üsna nagu värskelt alles pärast seda, kui Aadam oli aetud välja Edenaiast ja Jumal kõndis iga päev ühes inimesega, keerubid olid seal, kui sa mäletad, seati seda väravõet hoidma. Kes teab, võibolla seal, võibolla inimene nägi midagi taevast Jerusalemma või midagi, mida ta ihaldas, ütles, et hei, ehitame torni ja sirutame ise taevasse. Meil pole aega oodata, kuni Jumal alla tuleb. Jumal oli plaan alla tulla, aga nüüd see, ei, meil pole aega oodata, kuni Jumal sirutame ise taevasse. No, see on väga inimlikas, pole nii. Ja Jehova tuli alla vaatama salm 5 linna ja torni, mida inimlased ehitasid. Ja Jehova ütles, vaata, rahvas on üks ja neil kõigil on üks keel ja see on alles nende tegude algus. Nüüd ei ole neil võimatu ükski asi. Kes seda ütleb? Jumal. Väga võimas. Jumala poolt väide inimeste suhtes. Et ükski asi ei ole neil võimatu, mida nad kavatsevad teha või nii, nagu ütleb üks teine tõlge, mida nad kujutavad ette teha. Ingliskeeles King James Biblis öeldakse, ja ma kontrollisin mitmed tõlkeid, kõige enam levinud sõna on ette kujutavad. Jumal ütles, et ükski asi, mida nad ette kujutavad, ei ole neil võimatu. Ja muuses nad ei ehitanud seda torni Jumal abiga. Nad ehitsid seda ette kujutus abiga. Jumal ütles, see on milline võime on inimesel, kes avardab oma mõtted ja võibolla sa pead isegi mingisugused teised mõtted lükkama eemale alaväärsusest ja mis mina ja mina ei kõlba ja mina ei ole see isik ja mina ei saa ja nii nagu Gideon, kes pidi ületama ise ennast, et võtta vastu ingli käest see unistus, et tema on see mees, kes vabastab Iisraeli rahva midjanlaste käest, et lasta enda sisse see mõte. Nüüd ei ole neil võimatu ükski asi, mida nad kujutavad ette teha. Ja Jumal pidi minema alla ja selle asja ära lõpetama. Päris võimas väide, kas pole nii? Amen. Jumala poolt inimese suhtes. Ma näitan sulle veel ühe kirjakoha. See on Efeslaste kirjas, 3. peatükk ja 20. salm. Täna meil ka väike piibli lehitsemine ja kontrollisin. Leiame mitmed salme. 3. peatükk, 20. salm. Ütleb nii. Aga sellele, see on Jumal, kes enam kui rohkesti võib teha üle kõige selle, mida me palume või eesti keeles on mõistame või inglise keeles mõtleme väge mööda, mis meis on tegev, aga The Living Bible, üks piibli tõlgetus ütleb, et üle kõige selle, mida me palvetame või mida me unistame. Jumal võib teha. Halleluja. Kas on võimalik, et Jumal annab inimesele idee, annab tal oma sõna, annab tal oma kutse ja kuna see ei mahu meie mõtetesse, me ei suuda selles kinni harata, me ei julge selles kinni harata.
Me laseme selle libiseda oma käest. On see võimalik? Kas ei ole mitte Iisrael rahvale antud Jumalal kutse minna Kaanani maale ja nad ei uskund, et nad väärivad seda? Nad ei uskund, et see on nende jaoks? Need unistus oli võimas. Unistus oli. Aga nad ei suutnud seda enda nagu raamide vahelt sisse lasta. See oli liiga suur nende jaoks. Nende mõtted olid liiga kitsed ja nad kaotasid selle. Mida me palume või unistame väge mööda, mis meis on tege. Muuses statistik ütleb, et väga paljud heliloojad, kirjanikud, filmitegijad, teadlased, matemaatikud ja need asi on tulnud väga helgetele ideedele läbi unistamise. Arhitektid kindlasti on tulnud läbi unistamise, kui sa vaatad, mis asju tehakse. Ma vaatan tohutu huviga alati igasuguseid sellised suurte saavutajate videosid seal Discoverist tuleb. Alles illuti ma vaatasin, kuidas Dubais ehitati see purje kujuline maja ja mis selleks läks vaja, et seda teha. Ja ma mõtlen, milline unistus? Keegi läheb kõigist nendest takistustest läbi, ehitab liiva peale maja ja teeb selle asja selliseks, et see peab vastu. See nõudis unistust. Nüüd tuleme Joosepi juurde. Jumal andis Joosepile kaks unenägu. Need said ilmselgelt profetlikuks visiooniks tema silmees. Need ei olnud lihtsalt unenäod. Need olid profetlikud unenäod. Ma ei hakka täna siin rääkima teile unenägude seletamisest, sest ma olen absoluutselt oskamatu sellel alal. Ma olen aastaid kirjutanud üles unenägusid, mis minul on ja igaks juhuks, et äkki ühele päeval tuleb keegi, kes seletab. Ma ei ole enamustest nendest aru saanud. Enamus nendest on soga pudru, võib-olla sul ka. Aga unistused on midagi kindlasti, millest me saame paremini aru. Ja Joosepil oli unistus Jumala käest. See profetlik unenägu sai tema visiooniks, sai tema unistuseks. Ma ei kahtle selles. See pidi nii olema. Ja me teame seda, et Joosepil algas asi pihta, et vennad viskasid ta auku, viskasid ta kaevu, tahtsid teda tappa. See järgi müüdi ta ismaliitidele orjaks, sealt ta sattus Potifari kotta. Potifari kojas Joosep teenis, tegi oma parima. Kõige selle juures oli Potifari naine, kes talle külge lõi, tahtis teda nii-öelda voodisse meelitada. Joosep keeldus, jättis oma kuue tema kätte. Vale süüdistusega vägistamise eest pandi Joosep vanglasse ja seal tuli kaua aega. Mõned piibli uurijad arvad, et oli seal vähemalt 10 aastat või enam. Nii et see oli pikk aeg ja vanglas oleku ajal kohtas ta kahte kaasvangi, Vaaro Venigallajat ja Pagarit. Ja tead aegalt on teatud isikud sinu elus, kes tulevad kõige ebatõenäolisemel hetkel, kes omavad teatud vastuseid sinu jaoks ja tead, pagar on keegi, kes paneb kõik erinevad koostisosad kokku ja äkitselt pilt läheb selgeks, kuidas asi käib, eks ole. Ja veenikalla ja mitte ei olnud veenikalla, oli ka ukse avaja Vaarole ja keegi avab ukse järgmise tasemesse, järgmise faasi. Ja me teame seda, et nad iljem siis, või vähemalt veenikalla ja siis annab Vaarole teada, et sõike mees on seal vanglas, Vaarole on olnud unenägu, ta ei oska seda seletada, ta ei saa aru, mis toimub. Ja tema ennustajad ei tule toime sellega. Kõik, kes muidu peaksid oskama unenägusid selgitada ja siis tuuakse Joosep välja, see on tõeli nime, et mees vangist vägistamis süüdistusega tuleb välja ja pannakse ühe päevaga peaministriks. Ja tead, seda peaks lausa lugema siit, aga see on minust niivõrd auline, sest Piibel ütleb seal, et või Vaaro ütleb seal Joosepile, et mina tahan, et sa oleksid minu koja üle ja kogu Egiptus üle ja ma tahan ainult olla positsiooni poolest suurem sind, aga muidu kõiges oled sina A ja O siin Egiptuses ilma sinuta, mitte keegi, mitte midagi siin ei tee. See on hämmastav transformatsioon vanglast terve empeeriumi valitsejaks. Ja kui sa mäletad, pärast vennad ütlevad ka Joosepi kohta, et Joosep on muuses Egiptuse valitseja. Ja selle maa juht rääkis meiega karmilt. Nad ei räägi Vaarost. Vaaro nimi ei tule üldse kõne allagi. Joosep siia. Tohutu võimas transformatsioon ja muidugi siis tema vennad ilmuvad kohale. Ja Joosep kiusab vendi. Mäletad selle lugu, vangistab nende seast Siimoni. Ma arvan, et võibolla Siimon oli üks nendest vendadest, kes
korraldas ka seda ja õhutas teisi vendi, et Joosep sinna auku visati ja Piibel räägib nendest, nad olid süksed verejanulised vennad, Siimon ja Leivi. Ja Juuda, kes pakkus, et Joosep ära müüa Ismaeliitidele, hiljem siis võtab vastutuse, ütleb niimoodi, et kui nad lähevad teiskorda vilja järgi, et mina võtan vastutuse Benjamini ees, kes tuli kaasa, noorem vend, Joosepi vend, liha ja veri, nii öelda puhas, ka ema poolt, ja siis Joosep kiusab oma vendi, tahab teada, kas nad samamoodi nii öelda lasevad Benjamini käest, ütlevad, oh, väikene õnnetusjuhtum, jäime tast ilma, või nad võtavad vastutuse tema eest nii, nagu ei juhtunud 20 aastat varem tema puhul, nad näevad, et Joosep näeb, et vendade elu on muutunud, nende põhimõtted on muutunud, Jumal on lihvinud neid, ja siis Joosep ilmutab ennast oma vendadele. See on huvitav, et Jumal ilmutab sulle ka ennast vastavalt sellele, kuidas sa kasvad. Kus maani sa jõuad, lähed teatud asjadest läbi, õpid teatud asjad selgeks, su elu muutub, sa saad oma elus mõningad asjad paika ja Jumal avab sulle jälle uusi uksi, see on, kuidas asi juhtub. Ja muidugi me teame, et Joosepi unistus läheb täide. Imeline lugu. Aga ma tahan tuua paar mõtet sellest loost ja Joosepi unistuse täideminemise protsessist. Number üks oli see, et Joosep räägib oma unistusest, oma vendadele. Mõned arvavad, et see oli rumal tegu teha, aga kui sa räägid ja jagad oma visiooni ja jagad oma unistust, siis sa saad alles teada, millised südamed süttivad sinu visiooni peale. Kes on sinuga? Sa tea, kes Jumal on kutsunud sinuga koos seda asja tegema, aga kui sa jagad unistust, kui sa jagad visiooni, ütled, Jumal on kutsunud meid alustama uue kogudusega, ja kellegi süda läheb põlema, seda, et seisik on kutsutud kaasa tulema sinuga. Visioon alati paljastab need, keda Jumal on kutsunud koos sinuga kõndima ja visioon ja unistuse jagamine paljastab ka need, kes on sinu vastased. Sa ei tea, nad on sinu vastased, aga tood esile uue visiooni ja mõned ütlevad, see on liiga suur, see ei kõlba, see ei ole õige asi, ma olen selle vastu. Usu mind, ma olen seda näinud. Vahest väga lähedases gruppis jagades mõnda visiooni ja oma enda inimesed on sellele vastu. Aga Joosep jagab oma unistust. Tead, sinu vastased vahest liigutavad sind lähemale sinu eesmärgile. Koljat, Joosepi kurjad, vennad, Potifari naine. Tead, isegi kurat ekslikult mõtles, et kui Jeesus tapetakse, siis on päästeplaan sellega ühel pool. Mida ta aga ei mõistunud, on see, et Jumal oli peitnud igavese elu väe Jeesuse veresisse. Ja kui see veri see valatud, siis pääste avanes kõigile maailmale. Milline väike eksitus kuradi poolt ja hoopis tegi nii-öelda sammu lähemale inimestele päästele selle läbi. Kiitus Jumalale. Teine punkt. Joosepi unistust katsutakse läbi. Ja ma ütlen sulle, kui sul on unistus, sinu unistus katsutakse läbi. Olla päris aus, mis iganes Jumal sul annab. Selles asjas katsutakse sind läbi. Sinu iseloom katsutakse läbi. Sinu kutsumine katsutakse läbi. Sul tuleb hetke, kus sa mõtled, kas ma ikka olen kutsutud. Sest press on sinu elu peal. Ja usu mind, sinu unistused katsutakse läbi. Kõik läheb teisiti Joosep elus, kui ta lootis. Ja ma usun, et selle käigus Joosepit lihviti ja valmistati. Sest mõista seda, et sul võib olla unistus valmis, aga sina ei pruugi olla valmis. See nii nagu mehel on and või naisel on and ja tema and teeb asju ja teenib teisi ja viib teda kuskil, aga tema ise veel ei ole valmis sinna kõrgusesse liikuma, kus tema and teda viiks. Nad ütlevad profi korvpallurite ja jalgpallurite kohta Ameerikas, et tihti need mehed on saanud nii jõukaks oma anni tõttu, nad oskavad korvpalli mängida, pesapalli mängida, jalgpalli mängida, neile makstakse tohutud summased, Nike'id ja muud virmad püüavad palgata neid, et nende näoga reklaamid oma tooteid
ja suured rahad tulevad nende ellu, nad ei suuda toime tulla selle pressiga. Nad ei ole harjunud sellega. Ja paljud nendest pöörduvad narkootikumide poole ja alkoholi poole ja kaotad oma raha lihtsalt selle tõttu, et nende and tõstis neid kuskile kõrgusesse, kus nende iseloom ei suutnud neid alaloida. See on võimalik. Nii et Jumal on huvitatud selles ka, et me suudame püsida seal, kuhu ta meid viib. Ja need testid tihti on reaalsuse indikaatorid meie jaoks näidates, ilmutades meile, kus me tegelikult oleme. Miks koolis tehakse test? Õpetaja tahab sulle näidata, kus maal sa tegelikult oled. Nüüd Jumal teab, kus maal me tegelikult oleme, aga õpetaja ei tea ka veel sinu suhtes kõik asju, nii et see ilmutab talle ja ilmutab sulle, kus sa tegelikult oled. Testid on väga kasulikud elus. Amen. Testid on väga kasulikud elus. Ütlema naabrile, ma tean, millest ta räägib. Ma loodan, et sa tead, millest ma räägin. Numbre 3 punkt. Sinu unistus võib viibida. Joosepi unistus viibib. Sest tõsiasi võib olla ka selles, et sina oled valmis, sinu unistus on valmis, aga on veel teised isikud ja olukorrad, kes peavad sama valmis, et see olukord saaks tõeks tulla. Kogu komplekt peab saama valmis. Ma eile kuulasin doktor Ed Cowley kõnet, mis oli tehtud 97. aastal. Ja see oli üks selline nende juhtide kokkutulek seal. Ja ma mõtlesin selle mõtte peale ja kuulasin seal doktor Cowley rääkimas oma visioonist ja eesmärgist. Ja just selle aastal olin ma temaga kohtunud New Jersey's Edisoni linnas, selles kontoris, kus ma siis sissenesin ja ma olen teile mainin sellest rohkem kui ükskord. Ja, aga nüüd ma kuulasin seda kasetti ja ma mõissin, et tegelikult Ed Cowley oli just jõunud sinna maani, kus ta oli valmis laienema internatsionaalselt või rahvusvaheliselt selle teenistusega. Ta oli mõtlenud, et kui ma leiaksin inimesi erinevatest rahvustest, kes kannavad seda sama sõnama südames, ja äkis, et mina astun tema kontorisse. Nii et põhjus, miks see varem ei juhtunud? Sest 5 aastat ennem seda ma olin kõndinud doktor Ed Cowleyst niimoodi trepist mööda. Tema tuli trepist üles, mina läksin trepist alla. Mõtlesin, et annaks käe, küsiks midagi. Ja ma julgend ja tema ei ütlenud ka midagi. Ja ma mõtlesin, kui Jumalast midagi, siis Jumal ise korraldab selle asja. Ja tema ütleb mulle, et noormees, Jumal ütleb mulle, et sina pead reisima kus minuga Ameerikas. Midagi see üks ei tulnud. Nii et aeg ei olnud küps. Sinu unistus võib olla valmis, sina võid olla valmis, aga keegi, kes on seotud sinu unistusega, ei ole veel valmis. Nii et see võib olla viibi. See, mida Joosep lugu õpetab. Neljandaks, suurt unistust ei saa kunagi täita üksinda. Väiksed unistusi võid täita üksinda. Sul on unistus täna minna ja osta pitsa süües üksin ära Stefanis. See on võimalik. Kui sa ostad õukese pitsa. Ma lisan juurde sinna. Selle unistuse võid sa täita üksinda. Amen. Aga kui sa võtad juba paksu, siis sa pead selle unistust täitma kellegi koos. Ja siin on inimesed, kes on huvitatud tulema kaasa. Ma võin sulle pärast anda teada, kes need on. Sa vajad partnereid. Allo. Sa vajad inimesi, kes koos sinuga aitavad teha, mida Jumal on kutsunud sind tegema. Sa võid olla väga hea. Sa võid olla superstaar. Aga sa ei saa üksi hakkama. Sa ei ainult särad teatud maani. Ma ei mäleta, kas see oli Mike Tyson vist, kes ütles niimoodi, et ma sirutun tähtede poole. Ta oli rääkis oma eesmärkidest ja asjadest ja ütles, et aga kui ma seda tähte kätte ei saa, siis ma aaran unniku pilvi kasve. Kahman pilvi käega. Et sirutan tähtede poole. Aga kui ma ei saa neid kätte, siis vähemalt pioodes pilvi. On ka parem kui mitte midagi. See oli paha mõte tegelikult. Joosepit aitavad Veinikalla ja Vaaro, teised isikud tema elus. Ja see on huvitav tähelepanek veel, et enne kui Joosepi unistus täitub, ta aitab täita Veinikalla unistust, aitab täita Vaaro unistust. Jah, see oli unenägu, ma saan aru, aga see unenägu muutus unistuseks, et hoida elus Egiptust.
see sai eesmärgiks, see sai visiooniks. Veenikallaja sai lootuse, sai unistuse, ta pääseb siit vanglast välja. Joosep aitas täita ennem teiste unistusi, kui tema unistus täitus. Zig Ziglar, maailma kuulsam müügimees, tänaseks igavikus ütles niimoodi, et kui sa aitad piisavalt inimestel teha, mida nemad tahavad, siis sa saad kõik, mida sa ise tahad. Kõik, mida sa tahad saada, juhtub siis, kui sa aitad inimestel saada, mida nemad tahavad saada. Ja see on kõik, kuidas asi juhtub, kas pole nii. Teiste unistuste täitmise protsessis sinu enda unistus saab täidetud. Halleluja! Doktor Koolil oli unistus, et see teenistus levib üle maailma, mida mina ei teanud. Minu unistus oli olla osa sellest teenistusest. Täites tema unistust, minu enda unistus sai täidetud. Kuulutades seda sõnumit, äkiselt Jumal tõi meie teerad risti ja asjad juhtusid. Ja lõpuks Joosepi unistus realiseerub kolme asja tõttu. Jumala soosing. Vaaro annab talle soosingut. Tarkus. Ta näeb, et see on tark mees. Ja julgus. See nõudis julgust teha, mida Joosep tegi. Muuses. Egiptuses Vaarod peeti Jumalaks. See ja Vaaro oli absoluutne, kuidas ma ütlen siis, ainu valitseja. Ta võis teha, mis ta tahtis. Ja mäletad seda, kui Vaaro kutsub Joosepi vanglast välja ja Joosep ajab abeme ja tuleb Vaaro ette ja seal on Vaaro. Kõik tema nõuandjad, kõik tema ihukaitsjad. Egiptus oli tolla ja võitmatu empeerium. Rikkused olid kõik seal, see oli võimas, võimas maa. Ja Vaaro, keda peetakse jumalaks, kes ise mõtleb endas kui jumalast, ütleb niimoodi Joosepile, et ma olen kuulnud, et sina seleta tunnenäo, kui sa seda kuuled. Ja Joosep ütleb niimoodi, mina mitte, kuid jumal seletab Vaarole unenäo. Ja lõpuks me näeme, et seletus ei tunnud mitte Vaarolt endalt, kes on jumal, eks ole, oma arust, vaid see üks teine jumal, taeva jumal, annab selle seletuse. Nii et ühe korraga jumal paneb mitu asja paika. Annab Vaarol teada ka, et ta ei ole jumal. See toimus nii vaikselt, mõnigi Vaaro ei saanud arugi selles. Vaaro ei pahandunudki, tema kõige saanud aru antud hetke olukorras, et hei, sa ei ole jumal. Sõbrad, kas sul on unistus? Ma näen, mõned noogutavad, kiitus jumalale. Ma olin 95. aastal IPMC konverentsil ja see oli nii võimas kogemus seal. See oli see aasta, kui ma pärast tulin tagasi Eestisse ja ostsime selle süntesaatori ja põnev täiselt hakkas juhtuma. Ma olin selle konverentsil, ma mäletan, kui ma kuulasin kõike seda, mis toimus ja Jumala ligiolek lihtsalt täitis mind. See oli nii võimas, võimas, võimas olla mitme tuhande inimesega koos ühel suurel üritusel sinna maani. Mul ei olnud kunagi sellist päris sarnast suurejoonelist kogemust. Ma ütlesin Jumalale, Jumala, kas sa võiksid seda, mida sa teed siin, teha Eestis? Sa ei ole rahvust eeliste. Sa ei eeliste isikud, aga sa ei eeliste ka rahvusi. Ja see unistus sündis mu südames. Pärast seda me tulime Eestisse, hakkasime pihta talvesuve konverentsidega. Muidugi me ei olnud päris tuhandeteni, see onki meie eesmärk, aga Jumala vägi, mis töötas nende konverentsidel, oli niisama auli, niisama võimas. Inimeste elud muutusid selle läbi. Minu elu muutus seal IPMC konverentsil. Ma unistasin aastad ennem seda, kui see juhtus, et ma võiksin reisida doktor Kouliga. Ma vaatasin Peter Dannise videot 96. aastal, oktoobri kuus, ja Jumal istutas unistuse minu südamesse, et see, mis juhtus minu sees, juhtuks meie rahvuse teiste inimeste südametes, ehk kui nad kuuleksid seda sama meest kõnelemas, ja ma mõtlesin, ma tahaks, et ühel päeval Peter Daniels tuleb Eestisse. Nüüd, lubage mul teile öelda, kõik nende unistuste täitumine võttis väga palju tööd, ma peagu andsin alla, sest see venis ja ma ootasin ja ma pidin kirjutama ja tegelema selle asjaga ja lõpeks Jumal avas need asjad õigel ajal, aga need hakkasid pihta unistustest. 1990 olin ma Tartus elusõna konverentsil, usu konverentsil. Pastor Albert Türpu tolla ajal nimega nüüd Wexler tõlkis seal ingliskeelest otse vene keelde. Ma mõtlesin, kui ma kuulsin teda, Jumal, anna mulle võimekus tõlkida ingliskeelt ühel päeval. Unistus tuli minu südamesse. Seal samal konverentsid. Ma tean, kus see juhtus. Ma tean seda hetke, kus see juhtus.
92. aasta suvel Jumala vaim täitis mind nii võimsalt. Ma kõndisin iga päev tunde niidupargis, kus ma tolle ajal elasin, metsas või pargis, palvetasin, otsisin Jumala palvetasin, Jumal kasuta mind. Jumal kasuta minu elu. Mul oli unistus, Jumal kasuta mind kuidagi. Ja see oli see aasta, kui ma sõitsin esimest korda Ameerikas, tulin tagasi, sain pastoriks kogudusele, mis täna on siin ühinende ekand kaaga. Need hakkasid pihta unistustest. 96. aastal maksin täitma unistuste raamatut. Eile ma lugesin sealt seda kohta, kus ma olin kirja pannud unistuse, et ma saaks reisida doktor Ed Cooliga. Ja ma olin kirjutanud sinna, ma ei tahaks teha seda aastat, sest ma olin juba pastusele, ma olin kirjutanud sinna, ma tahaks teha seda kaks või kolm kuud. Kaks, selle viibis kolm kuud. Tegelikult ma tegin seda neli kuud, nii et jumal. Aga see oli väga lähedane sellele, mis ma olin unistanud. Sõbrad, jumal täidab unistusi. Kui Jumal annab selle unistuse ja sa usud sellesse unistusse ja sa liigud selle unistuse poole, Jumal täidab unistusi. Halleluja! Halleluja! Kust unistused sünnivad? Vahest sellest, mida sa näed. Oled kuskil asja keskel ja midagi lööb põlema sinu südames, et Jumal, ma tahan ka sellist midagi. Himu on see, kui sa tahad midagi, mis teisel on, aga unistus on see, kui sa tahad midagi sarnast, mis teisel on. Mitte teise oma ära võtta, aga võtta. Ma tahaks ka midagi sellist. Amen. Ja need, kui sa lööb põlema sinu südames, siis sa lööb põlema sinu südames. Sa ei pea ennast sundima selleks. Mõni unistus ei liiguta siin, mõni üritus, mõni, ma ei tea, tegevus, mingi asi. See ei lähe sul korda. Aga mingi teine asi võtab see nii-öelda jalust maha, heas mõttes. Sa ütleb, ma tahan seda. Jumal, sa hakkab põlema sinu kontides, sinu luudes. See on jumalik unistus, see on jumalik kutsumine. See on sinu sees, sellest ei saa lahti. Amen. Halleluja. Jumalik unistus. Ja vennad mõistavad, et see unistus on Joosepi südames nii sügavalt, et selleks, et tappa unistust, tuleb tappa see mees. Need ei õnnestunud tappa. Ei meestega unistust, sest unistus hoidis ülal mehe. Mees hoidis alal unistuse ja unistus hoidis alal mehe. See kõlab naiste kohta ka samamoodi. Kust unistused veel sünnivad? Tihti teiste inimeste unistustest. Vahest keegi jagab sinuga oma unistust ja see sütitab ka sind. Muuses, reisida ühe jumala mehega, see unistus ei sündinud minule lihtsalt kuskil paastu ja palve ajal mäe otsas, mäe kogemusega, vaid keegi vend tuli mulle koju, jagas oma unistust ja see pani põlema minu südame, ütles, et see on täpselt, mida mina tahan. Amen. Ja Jumal kasutabki inimesi, et sütitada meie unistusi. Muuses, kui keegi võidab, tavaliselt see jätkab võitu teiste inimeste eludes. Taavit võitis Goljati ja siis Iisrael armee läks suure kisaga peale ja kõik olid kõvad mehed. Ühe mehe võit jätkas võitu teiste meeste eludes. Ühe mehe unistus võib julgustada teiste unistus ülesse. Miks mitte sinu unistus saada uue elu sisse täna? Unistus võib sündida ka palves. Sa oled palvetad ja Jumal näitab sulle midagi. Jumal annab sulle oma sõna ja unistus sünnib. Ma tahaks teha seda tööd. Ma tahaks aidata neid inimesi. Ma tahaks jõuda nende konkreetsete inimestene, kes on siin linnas. Võib-olla noored. Sa näed neid. Mõni läheb mööda, see liiguta nende südant. See läheb neile korda. Teise inimese jaoks see purutab ta südant. Võib-olla need, kes on vaesuses, neil ei ole süüa. Mõne jaoks see on, kellegil pole suurt piisalt süüa, ütleb. Aga teise inimese jaoks see purutab ta südant. Mõni vaatab meeste peale, mõni vaatab naiste peale, mõni vaatab erinevate gruppide peale, ütleb, et Jumal on kutsunud mind tegema midagi enne jaoks. Amen. Ma imestan näiteks missionäre. Ma ei ole kutsutud missionäriks. Vähemalt tänaseni mitte. Ma olen käinud paaril missionireisil ja need ei ole olnud lihtsad, kuigi võrreldes mingisuguste teiste kogemustega, mis on olnud inimestel, siis need ei ole suurt midagi olnud. Me lihtsalt olime näiteks, tulime lennuki veel maha Peep Neimaniga. Pastor kihutas sajaga läbi linna, Šiguliga, viis meid oma koju, tuli välja, et ta elas trammi rööbast või trammi selle teekõrval. Need iga poole tunni pärast, maja rappus läbi. Ja kuna me siis olime
veel magamas sellise lainelise tugitulvoodiga, mis võetakse lahti, siis mul suri terve öö igal jäsemed ja jalad ja kõikast ära. Pidin kogu ennast keerama, pöörama. Aga see on isegi see suurim probleem, sest et tramm, mis raputas iga poole tunni tagant maja läbi, äratas mind korralikult ülesse. Paljud teevad seda, et kui sa oli arvinud elama trammi tee kõrval, siis sa ärkad üles trammi peale, kas pole nii? Muidu, kui sa oled arvinud sellega, siis vajalt see sind mõjutab. Ja lõpuks, kui trammi liiklus peatus öösel, kell 3 hakkas nende koer ulguma. See väike kutsikas. Ma mõtlesin, sellest ei tohiks sugest tähelt välja tulla, aga tuli. Ja ta laukus ja ulgus seal öösel. Ma mõtlesin, nagu, kes oli see kibuvits ja kes need, seal oli mingi koeralugu. Et ma korraldan selle koeraga asja ära. Amikul äratame üles surnust. Ja jumal saab kõik kaua endale. Nii et, ja siis muidugi lõpuks, omikul vara juba nende lapsed tõusid üles, kes oli ilmselgelt vara magama läinud, me jäime väga hilja magama ja siis ma mõtlesin, on ikka missionäri elu, üks raske elu, ma pidin 3 korda päevast kõnelema selle koguduses ja siis me sõitsime mõned päevad hiljem läbi pika tundra Kalmõkjasse ja seal oli üks Korea päritolu ameeriklane missionäriks, kes oli ostnud sinna korteri ja siis muidugi sisustanud selle, me peatusime tema juures ja kui ma istusin maha tema nahas sofale ja vaatasin suurt akvaariumit, kus kalad ujusid ja olin selles nagu lääne, noh, ütleme, euroremondiga tehtud korteris, ma tundsin ennast missionärina. Ma mõtlesin, see oli missioni reis. Aga mõnel on missioni kutse. Ja hoolimata, millised raskused ta teebel on, tema unistus kannustab teda. Ma imestan suksed inimesi, ma imetan suksed inimesi, ma respekteerin suksed inimesi ja ma ütlen sulle, see peab olema Jumala kutse. Aga mõnel teisel on mingi teine asi, mis teda liigutab. Küsimus on, mis on sinu unistus? Mis liigutab sinu südant? Mis läheb sulle korda? Mis vaevab sinu südant? Mis iial nõuad sa? See kõik on meie issand, kõik oleks anna sa. Mis tülitab sind, kui sa näed mingit teenistust, mingit osa? Mõni ei kuule ühtegi nooti, mis läheb valest, aga teine kuuleb selle kohe ära. See läheb sulle korda. Sa tahad seda parandada. See on väikene märk sellest, et Jumal on kutsunud sind seda tegema. Ja tihti võib unistus tulla kune nägudest. Ja kui Jumal tahab mingit tööd siin maa peal teha, mis on suur, ta otsib inimest, kellel anda unistus. Ja see on Jumala sõna, see on tema kutse, aga sellest peab saama midagi sinu silmes. Sa kõnnid ringi sellega. Lubage mul teile öelda Abraham, kui Jumal näitas talle tähti taevas. Ütles, nõnda saab olema sinu sugu. See oli midagi, mis oli tema silmes. Tähed. Ma suudan neid ära lugeda linnutee. Tuhanded tähed. Üle 100 miljardi tähe tegelikult meie galaktikas. Abrahami sugu ei ole veel sinna maani jõudnud. Meil on tööd. Kuidas sa tead, et su unistus on Jumalast? Kas see on suurem kui sina? Kas see nõuab imet, et see juhtuks? Kas see nõuab Jumala sekkumist, et see juhtuks? See on hea märk sellest, et see unistus on Jumalast. Üks märk sellest, et see unistus on Jumalast, on see, et sa ei saa lasta seda minna. See tuleb tagasi. See tuleb meelde jälle sulle. See koputab jälle sul. Ütleb, ma olen kutsunud sind seda tegema. Paljudest on kogenud seda. Mingi vana asi tuleb jälle sulle meelde. Unistus, mis on Jumalast. See ei saa lasta seda minna. Ja see lähe ise ära. Kas sa oled valmis maksma selle eest? Unistus, mis on Jumalast. Tead, kus on sinu illusioon ja tuleb mingi vastuseis, ütleb, unustage ära. Aga kus on Jumalast, sa pressid läbi.